Mae ein hinsawdd yn newid yn gyflym. Mae cynnydd nwyon tŷ gwydr a gynhyrchir gan weithgareddau dynol yn achosi cynhesu byd eang. Mae rhewlifoedd yn toddi, mae stormydd yn dod yn amlach ac mae lefelau'r môr yn codi ar gyfradd ddi-gynsail. Mae llawer o ardaloedd arfordirol yn fregus i lifogydd ac erydiad, ac mae angen i gymunedau lleol addasu i'r byd cyfnewidiol hwn. Nod y prosiect CCAT, Coastal Communities Adapting Together, yw creu dyfodol mwy gwydyn ar gyfer cymunedau arfordirol mewn Ffingl a Sir Benfro, gan weithio gyda nhw i ddeall sut y gallant addasu orau i'r hinsawdd newidiol, trwy weithgareddau fel gweithdai, mapio newidiadau, gemau ac adnoddau addysgu rhyngweithiol. I ddysgu mwy, ewch i'n wefan ccatproject.e a dilynwch â ni ar gyfryngau cymdeithasol.